Tiprasarokni talikha thunta khwnai siljago thepung rwjwkma koktwmarokno haste haphangno tei bwswk dadak sidak khe mangpili bisingtwi tisoi phunuknai. Haste haphang ba assembly bo thuo tamo samungo bo da thujak. Obo hai khe tini NEC company samung tangma bai 45 mile lahar kinaro tongnai 47ni nukhungni Tiprasarok jwngjalo kwlainani nangkha. Hapung hatai wakhakjagwi hatai saka tongnairok harwak kagwi kwlaima bai nokrok dereui kirilaijak. Bisi kaisani swkang lukurokno kok rwjak tongmani Teliamura sub-division ni SDM je je bororokni nok huk lahar kotorni samung tangthani thai khopjaknai borokno haste haphangni bisingtwi nok tangwi rwjaknai hwnwi samani. Phiyaba o kok bisi kaisa laibo nangliya, haini bagwi tini 45 mile ni lukurok haino hai lahar kasu laikha. Yagulo lahar kasumani malkhungrok mwthakjak tongmani bai thangwi sogwikha Mungiakami PS habanokni OC Gautam Debbarma bai Mungiakami RD block habanokni additional BDO Stephen Reang. Lahar kasunairok bai koklam salaimani yagulo lahar kasumani rosaui naharkha amchaini lukurok. Tei additional BDO kok rikha lahar kasunairokno je je borokni nok thai lama sekjakha, lahar kasunairokno je je borokni khoti wngmani talsani bisingono supung rwjaknai hwnwi borokno kok rwkha. Kok haphangni samung tangnairokni bisingtwi kok rwmani bwswk jora twi kubui wngno abo jorano kok sasinai. Chwng kasu borok sajak. Chwng kasu yaro sir, NEC ni hote kasu ino chwng. Mane ke je nok thane nok rikha. Tarpore nok chwng saka already chwng molo tongmaya. Pura 13,000 masi. Abo se bo satama nok mo 2.5 bigha wngo tongo. 2.5 bigha tongo mo thaya. Mo jidi mo thaya mo thaka chwng nainai. Amni 7 bigha chini montri bo cycle jak. Tarpor miya horo khe emergency loge loge no 10ta 6 o pura sliding bai kha. Sliding khe nok khungsa pura track wngjak. Aro borok kwrwi bai se, borok tongkha borok thwi thango mo. Bono ang age no already sir bo to tongmaya. Chwngno norok nok bai sai mo je kina kina nok chwngno bai sai nok mo 2.5 bigha hakchal tongo, nok mo jindi bo thaya. Thang khe ang tongo ni sir wngo chini montri Bikash sir bo sajak. Norok to miya sa, miya hamte himai kha. Miya emergency kha. Miya emergency kha. Nogo kuwa kisa phaijak ta, ani mwnai song borok tongnai, borok thulai tongmani ha, sok phai ang kisa, oya khe thasi thwi khe mo. Kamu ta ang ko horono. Tut lok mani yakhe lama kasujak mani, bobo hai khe solve khai khe, bobo tei sanmung borok ni. Oro NH 8 ni road construction choli tongo. Hingke o jaga o pahar tanmani bagwi je pahar saka tongnai nok rok kisa miya landslide wngwi miya horo fracture rok wngbaikha. Hingke borokni dabi hingke je pahar saka je nok fracture wng tongmani abono kwtal khe government swnam rwnani bagwi borokni dabi, aboni bagwi borok tini phungni 9:45 hai rogo borok road block khaikha, 9:45 tharmai kha bihai somoi rogo. Hingke khobor ma malai lagi ang thani staff phaikha tai Mungia kamini additional BDO bo phaikha. Phaiwi BDO tai chwng ayang SDM rok bai salaiwi pore tai oro PWD NH SDO bo phaijak. Hingke bongni o je nok baima rok aborok gui naibaikha. Naimani pore tabuk borokni je demand chwng SDM no sahonai. Hingke SDM asas khai horo je borokni DM, borokni je demand no fulfill khainani bagwi. Aboni bagwi kaisa team rohojaknai, obono sorojomine borok todonto khainani bagwi, bumti hai wng tongkha nainani bagwi. Hingke abswk asas khaimani poreno oroni elakarok je road block khai tongnai rok borok road block yak tisai rwkha kaham kwrwng kheno. Tini lama kasumani asol uddesho mul bobo hai bobo sanmung norokni. Media rokno jotono hambai, media phai bagwi. Chini mo swkang NH ni kam cholimani. Hingke Agartala ni executive Anjan Das bai oroni National Highway ni SDO. Borok wngkha oro chwngno wngkha mo nok moso meter, 24 meter thaya, 27 meter thaya hinwi chwngno thokiwi rang jono 10,000 rang riwi borok hawa kha, hawa kha pore tini miya nok kaisa sliding kha, sliding khe borok to kuno wngliya, khoti wngliya borok nok kwrwi bagwi. No pura mo area, mo jeta mo area tongmani jotono mane kuwa khlai thangbai kha, miya horo. Miya hor kwagwi gari block kha, gari block boro chwng NH ni no loader phai khe sap khaikha, gari pass khaikha. Miya borok thwikha mo khe mo bono chwng saka agi bo. Mo kwaknai kwaknai ma se oro National Highway ni SDO. Mo kwak ya kuno mo musuk meter hachal tongo. 50 meter hachal, 24 meter hachal tongo, mo kwak ya. Ang bagwi chwng nungo baddo wngwi tini chwng road block ma khaikha. Tabuk norokni bo hai sanmung, bo tamo mankhai norok road block clear khainai? Chwng chini sanmung khai chini mo Teliamura ni SDM sir ma phainai. Hwnkhe tai pore mo National Highway ni executive bo ma phainai, bo phaiwi chwngno pura chwngno bo saima kwlangnai, chwng norokno loge loge no khwnani bisingo no chwng nok nani bebostha khainai. Ya khe chwng mo road block chwng tisaya. Tabuk sak jora twi norok bai kunu prosason ni borok rok kok da sabai kha? Prosason borok rok phaiya kho, mane khe prosason borok phaiya kho, National Highway ni ekta SDO sir phaikha, bo kunu saimaya sao, tabuk chwng ayang high level salainai, sarwi norok bai chwng salainai sao. Nongo para ni bumung kha? Para ni bumung kha 45 mile 18 mura. এখানে যে রোড ব্লক করছেন, কি ব্যাপার? ওরা বলছেন এই আপনাদের যে ল্যান্ড স্লিপ হওয়ার কারণে ওরা এখানে রোড ব্লক করতে হয়েছে। ওনার দাবি এখানে যে ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে পূরণ করতে হবে, এছাড়া রোড ক্লিয়ার করবো না। কি বলবেন? দেখেন, আমি আমাদের এক্সিকিউটিভ সাহেবের সঙ্গে কথা বলেছি, উনি একটা সমস্যার সমাধান করবেন। যা হয়েছে, উনি নিশ্চয়ই সমস্যার সমাধান কোন ডিপার্টমেন্টের? হ্যাঁ? কোন ডিপার্টমেন্টের SDO? PWD NH Teliamura. PWD NH Teliamura. Sir, একটা জিনিস বুঝতাম পারি না, rail land authority তো এসডিএম বা এখানে পিডব্লিউডি কিসের আবার? কাজটা তো পিডব্লিউডি। কাজটা পিডব্লিউডি করছে না? তা আপনি যোগাযোগ করছেন ওনার সঙ্গে? হ্যাঁ, এক্সিকিউটিভের সঙ্গে কথা বলেছি। আপনি পরিচয়, স্যার? হ্যাঁ, ওই তো এসডিও এনএইচ তেলিয়ামুড়া। Ne oro o tamo wngwi norok oro borok phaimani tamo bo hai? Chini oro wngkha borok sao agio no PWD lama khainai hinwi. Hwnkhe mo thangbainai sama thangya hinwi sawi wngkha. Tamo hwnmo bono SDO sab saka bo thangya mo kisu khoti wngya. Saka chwng mo nok ma tangnai, hwnkhe nok chwngno rang ma rwnai hinmani, aswk no mai khori thangya, nok motwi khe tongmani hinwi sawi, abo twi khe tlangkha ta lama. Mo takhai nok kaklai thangkha? Iko tak nok kaklai tongo, mane terjak nai thangmano. Kebisi kaklai kha tini horo? Tini horo kaklai mankha na, wngkha nok khungni kaklai kha.